Na·song Gambegrini manderangko matchuko, do·bokko brea gita brena am·engama? An·ching A·chikrangara do·bokma, matchuma? Anga Dr. Mukulchi anga sing·na sikenga. Bilsi 8 na·a Chief Minister chim. Maina na·a bilsi 8-o nang·ni kamrangko matchotna man·ja? To fulfill all those which has been promised in the election manifesto once given a mandate ine agana. Uni gimin, jensalo party election-o chea aro government-ko rika, ku·chaka gimikko dakna jotton ka·ako sakki on·na nangana, dake mesokna nangana aro chu·sokatna nangana ine agana. Iasa democracy-ni spirit. Da·ode maiko aganengana NPP-rang, bisongde election rikit tol·ahana. Nong knama knakuja iko? Anga aganjonga, bisonga agana. What did Tynsong say? Mr. Tynsong, the Deputy Chief Minister, he had the audacity. Kraba cha·jakon. Maina, ikon dake cha·bongana bisongde. Election rikit bisongde tol·ana. Election rikit bisongni tol·ako manderangba bebe ra·emina, puba punana ine agana. Changsa ong·jana, changgni ong·jok, changsa Umsneo agana, changsa Mawlaio agana. Deputy Chief Minister, NPP-ni National Vice President-na. Chonnika ong·jamaera. Mija, an·tangni constituency-cha meeting ka·na iangana. Meeting ka·na agano manderang, na·ade election rikit tol·ahana, na·an agana, ini gimin nang·ni tol·akode knana iangjanajok ine aganchakjokna manderang. Uni gimin, ia Meghalayani manderangkode, je gitaba election-ode, tol·ariba, ropariba, matchuko gita, do·bokko gitaba brena man·aino ine chanchionga. Ikoba anga indin aganjonga. Mija na·songoni sabarang WhatsApp-o watatongade. Jeino Rakesh ingipani agangipako, nong nikama nikkuja? Dangga sataigen, dangga sataigen inggipa, badini naming? Inin nakonba. Maiko agani iarangara? Dangga sataigen. Na·song Gambegrini manderangko matchuko, do·bokko brea gita brena am·engama? An·ching A·chikrangara do·bokma, matchuma? Sako chonnikenga, sako mikchepenga? A·gilsak gimik nikengjokde iko. Conrad Sangmao dangga bang·a mingma? Bani danggako man·onga? Sing·e nibo, angaba sing·gen. Da·alo, ichi ichi uenemina, election-na skang, alam alam, do·ona pura gubrakjikode gimikan do·o gita pura cha·na i·batoknani dialogue-ko satgiparangko anga skang knajok. Knaha skang. Ripengrang, an·chingni jatna aro a·songna, dedrangna, su·drangna, dingtangmancha kakket ong·e, on·gipa bilko jakkalkaniha bilko on·atenga. Bilko on·atengaha ramram ong·ja. Uni gimin indakgipa manderangnaha bilko on·genma? District Council-ko bon·chipatna am·giparangna na·simang bilko on·genma? Namgipa manderang, kakket ong·giparang, jemangan gipin party-o donga, NPP-o, aiwa UDP-o, je doloba ong·china, NCP-o. Namgipa manderang bang·a, namarokniha ja·rikonga, nikjokba namama namja. Kakket ong·ama ong·ja nikjokba. Jatna mancha dakongama, sana dakonga nikjokba. Uni gimin, jatna ka·sagipa, kakket ong·giparang. Dedrangna, ambino, angni dedrang mikchi ong·jachinani chanchina sikgiparang. Party tangtangko wate Trinamool Congress-ona i·babo, TMC-o join ka·bo. Anga da·alo iako aganaenga, inimina na·songba aganpabo. Maina a·songna aro jatna kakket ong·e kam ka·kan ineha leader-ko seokani anga agantaitaenga, agantaitaenga, agantaitaenga. Da·alo, da·sio agangimin gita, dingtangmancha jatna warachakna ineha nana. Saniba abitangni a·ako, saoba ra·sek ong·anode, adagipana aganama aganjawa, mamagipana aganama aganjawa. Aiao, angade ino. Angni adaba chawari ange gipin songcha, angni mamarangba chawariaenggipa songcha, angade me·chik saksan ong·ana. Saoba randini a·ako saoba ra·sekode, mama ada mahari manok. Chenchakama chenchakja, wara chakama wara chakja. Ma·gitcham pagitchamrangni dakbewal rikbewal mesoke donangjok. Hai ua Assamni a·ako inchana A·chik songko songko basibana Assamna on·etonga. A·chikrang nie dongaigenne. Doctor Mukulba nie dongaigenma? Jadama gokama Doctor Mukula? Angko cha·bokgipa gita nikama? Doctor Mukulni jatna kakket ong·gija kam ka·ako basakoba nikjokma, angna mesokrim, sakki on·rim. Anga Doctor Mukulchi anga sing·na sikenga, bilsi 8 na·a Chief Ministerchim, maina na·a bilsi 8-o nang·ni kamrangko matchotna man·ja? Aro bia da·o agantenga, angna cholko on·taibo, bilsi 8 Chief Minister ong·ani ja·manba, bini Pine Mount School-ko Turana bia miksongeming foundation stone-ko songaha. Mamung kamkon bia bilsi 8-o bia a·bachengna man·ja. Residential school-rangko gimikchi bia foundation stone-ko songaha. Ge·sakoba bia matchotna man·jaha. Ampati water supply-ni scheme-rangko sanction ka·e donanga. Ge·sakoba bia uno matchotna man·ja. Dingtang dingtang stadium-rangko, building-rangko bia foundation stone-ko songe donangjok. Ge·sakoba bia matchotna man·jaha. Doctor Mukul Sangma, na·a bilsi 8-o jekon dakna man·jaha, una baten ia NPP sorkari bilsi 4-o chinga kamrangko ka·e mesokjok. An·chingni PMGSY ramarangko bang·bata songrango tarina India sorkaroni 2000 crore-na bate chinga tangka paisarangko ra·baeming kamrangko chinga da·alo ka·enga. Mikkangchiba cholko man·taia ong·ode, Simbukolonosan ong·ja, indiba Simbukoloni joljol an·chingni Rajabalaonaba anga ia ramako matchote on·gen. Ia apsan dake, ia apsan jedake chinga ia Kolichi ramako tariachim, da·alo Simbukoloniba, aro Balachandaona, aro Balachandaoni Rajabalaona. Bewalde da·oba tariengaha, repair ka·engjok, ia chibakba. Indiba iarangkoba anga aro nambate, mikkangchiba, namgipa quality gnang aro namgipa finishing-o ia ramarangkoba anga mikkangchi tarie on·gen. Maina anga uia ia rama namen an·chingni Selsella area-na main road ong·a. Anga cholko man·ode anga Selsella office-na gital block-ko anga dake on·gen. Unigimin da·alo Selsella block-san ong·ja, indiba Meghalayani gimik block-rangna anga da·alo gital building-ko sanction ka·e on·jok. 100 crore, 100 crore-na baten chinga da·alo tangka paisarangko sanction ka·e gimik block-ko anga repair ka·e on·enga. Ripengrang, da·alo Meghalaya dingtangna a·bachengengjok. Bang·en an·ching da·alo development-rangko an·ching nikna man·enga. Da·alo angni constituency South Turako niatbo. Tura town an·chingni Meghalaya state-ni number 2 town ine aganoba gualani dongja. Gnigipa headquarter ine aganoba gualani dongja. Indiba Tura town-ko indita ru·uta bilsirangna galchipe donachim. Indiba da·alo na·simang Tura town-chi re·ange nibo, na·simang dingtanganirangko nikna man·gen. Da·alo dingtang dingtang beautification project-rangko dakenga. Dal·dalgipa stadium-rangko rikengjok. Dal·dalgipa convention center-rangko chinga tariengaha. Rama gimikko chinga street light-rangko tekengjok. Tura aro Garo Hills-ba dingtangna a·bachengengaha. Aro ia pilakan an·chingni Garo Hills-ni aro Meghalaya state-ni public-ni NPP party-na ka·donge NPP party-na bilko on·ani a·sel da·alo ia dingtanganirangko an·ching da·alo nikna. TMC-ni MLA ong·jamaina, Congress party-ni MLA-rang ong·jamaina, da·alo pilakan NPP-chi baksa niatenga. Haida an·ching chu·gimik majority-ko man·e NPP government-ko riknaba donga. Iani chance-ba donga. Aro ong·gen ripengrang. Indiba ia pilakan na·simangni jakosa. Maina chu·gimik power-ko man·e, chu·gimik majority-ko man·e, NPP party sorkariko rikna man·ode, chinga rakbate aro bilakbate chinga Meghalaya state-na kam ka·na man·gen. NPP! NPP!